Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Adhâbu musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi ulumi sairis shalihin fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal wajibu fi mashil khuffi ma yutlaqu alaihi ismul mash. Ini kita mari bab ngosap sepatu khuf. Wal wajibu, dhinèng sè wajib, fi mashil khuffi, è dhâlem maccoèn khuf sebagai ghântè dhâri maccoèn soko. Fi mashil khuffi, è dhâlem ngosap khuf. Dhâddhi ngosap khuf sebagai ghântèna napa? Maccoèn soko è dhâlem wudu. Ma panèka osabhân yutlaqu sè bisa èkoca'aghi alaihi atas ma ponapa ismul mashi, nyama ngosap. Poko' èkoca' ngosap. Padâ bân cèthak. Poko' èkoca' ngosap, sah. Idza kana, è nalèkana bâdâ ponapa al-mashu ala zahiril kaffi, panèka tettep atas bâgiyân lowarra sepatu khuf. Wala yujzi'u, bân ta' nyokobhin ponapa al-mashu ngosap ala batinihi, atas bâgiyân dhâlemma sepatu khuf. Misalla sepatu pas èosap dhâlemma, ta' sah, kodhu bâgiyân lowarra. Wala ala aqibil khuffi, bân bhunten atas tombeddhâ khuf, bâgiyân tombeddhâ ta' sah. Wala ala harfihi, bân bhunten atas pèngghirra, èosap pèngghirra ta' sah. Wala asfalihi, bân bhunten bâgiyân bâbâna khuf, bâgiyân bâbâna ta' sah kèya. Dhâddhi sè sah mon èosap è attas. Poko' èkoca' ngosap. Sè sonnat kadhi napa carana ngosap? Was sunnatu, bân dhinèng sè sonnat fi mashihi, dhâlem ngosap khuf, ayyakuna, panèka kodhu bâdâ ponapa mashu, khututon panèka aris-ghâris. Bi ayyufarrija, kalabân ghâmbhârân mabhengghâng, aberri' jarak, ghi. Mabhengghâng pasèra al-mashu orèng sè ngosap, baina asabihi, è antarana bânnya'-bânnya' ghârighi'na masih, wala yadumma, bân ta' macampo pasèra masih adâ' ka asobi'. Tinggal. Tello'an, ghi, ta' osa kabbhi, tello'an. Misal anggep nèka sepatu khuf. Tapè sè sonnat asli nga' nèka. Dhâddhi tanang kanan nèka neng ghârighi', tangan kanan neng ghârighi' nga' nèka. Kan kacèra. Dhâddhi tanang kanan nèka neng ghârighi' nga' nèka. Adâ' tanang kacèr dhâri tombet ka ghârighi'. Di bâbâ. Dhâddhi tangan kanan è attas, tello'an, set. Tanang kacèr dhâri tombet ka ghârighi'. Nga' nèka bhâru. Carana sè sonnat. Tapè ta' osa tello kalè. Ta' sonnat tello kalè, ghi. Mon macco soko kan sonnat tello kalè. Lah mon khuf nèka sakalèyan bhâi, rosak. Mon tello kalè malolo rosak, itu jhâ' rèng dhâddhi kolè. Wa yabtulu, bân bhâtal ponapa al-mashu ngosap alal khuffaini atas dua khuf, bi salasati asya, kalabân tello' bânnya'-bânnya' parkara. Artèna mon bâdâ tello' parkara nèka ta' cokop empèyan ngosap khuf, kodhu maccoè soko. Partama, bi khal'ihima, kalabân mokka' duwâ' khuf. Sepatuna èbukka'. Au khal'i ahadihima, otabâ mokka' sala sèttongnga khuffaini. Au inkhila'ihi, otabâ tabukka'an, ta' sangajâ tabukka'. Tabukka'an ahadihima, au khurujil khuffi, otabâ kalowar sepatu khuf, an solahiyatil mashi, dhâri bhângsa pantessa èosap. Dhâddhi, mon tabukka' otabâ èbukka' sèttong otabâ kabbhi nèka pon ta' bisa ngosap. Kodhu aodu, mon aodu kodhu napa? Maccoèn soko. Terros sa'a polè, marè aodu samporna, pasang polè. Buru bisa polè. Polè, mon khuf nèka pon ta' cokop sarat. Nèka sè maksud khuruj an solahiyatil mashi, ta' cokop sarat. Misalnya pon beddhâ, sepatuna pon bâdâ sè beddhâ. Kataharrukiha, kadhi beddhâna sepatu nèka. Nèka pon ta' sah. Wanqidha'il muddati, bân tadâ'ân masa. Bagi orèng sè mukim saarè samalem, bagi musafir 3 arè 3 malem. Mon pon tadâ' masana, èngghi berarti pon ta' cokop ngosap. Wa fi ba'din nusakh, bân panèka tettep è dhâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' naskah muddatil mashi. Dhinèng dhâbu muddatil mashi. Ai wa inqidha'i muddatil mashi min yaumin, dâri saarè, wa lailatin bân samalem, li muqimin, kandi orèng sè mukim, wa salasati ayyamin bân tello' bânnya'-bânnya' arè, bi layaliha, kalabân bânnya'-bânnya' malem, salasati ayyam, artèna tello arè tello malem, li musafirin, kandi orèng sè parjhâlânan. Sè nomer tello', sè nyebâbbhâghi ta' cokop ngosap ka sapatu khuf, wa bi urudi ma, bân kalabân anyar dâtengnga bhârâng, yujibu, sè mawajib ponapa ma, al-ghusla, dâ' ka mandi. Karna ngosap sapatu nèka cuma pengganti membasuh kaki dalam wudu, sehingga ta' cokop ketika èghâbây aghântèna mandi. Makanya ketika ada sesuatu yang mewajibkan mandi, èngghi ta' cokop, kodhu bukka'. Ka janabatin, akadhi junub, au haidin, otabâ bersè dâri haid, au nifasin, otabâ nifas. Li labisil khuffi, kandi orèng sè ngangghuy sapatu khuf. Pon, faslun. Awas, Nak. Faslun fil tayammumi. Faslun, ai hadza, dhinèka itu faslun, panèka fasol, fit tayammumi, dâlem tayammum. Fit tayammum, ngangghuy abu. Wa fi ba'di nusakhil matni, bân panèka dâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' naskana kitab matan, taqdimu hadzal fasli, dhinèng makaadâ' fasol tayammum ghânèka, alal ladzi, atas fasol qablahu, sebelum tayammum. Dhâddhi neng è naskah kitab laèn, tayammum ghâllu buru mashu alal khuffaini. Tayammum ghâllu buru mashu alal khuffaini. Karena seharusnya pengganti wudu kan tayammum ghâllu urutna. Mon ngosap khuf nèka kan bânnè pengganti wudu, pengganti salah satu anggota wudu sè aropa soko. Wa tayammum, dhinèng tayammum, lughatan, è dâlem bahasa, al-qasdu, panèka nyajjhâ. Dhâddhi sè koca' tayammum nèka sajjhâ. Mangkana è Al-Qur'an, "Wala tayammamul khabitha." Bâ'na mon arè' bherri'â ka orèng, jhâ' sè jhubâ' bâgi kaadâ'. Mon la jhubâ' bâgi ka orèng, mon bhâghus, ta' bâgi ka orèng. "Fala tayammamul khabitha." Dhâbuna Allah è Al-Qur'an, jhâ' sampè' bâ'na mon arè' bherri'â ka orèng sè jhubâ' èbâgi. Ghâmbhârrâ jhubâ' jiyâ bârâmma? Bâ'na la ta' mènat ka bhârâng jârèya, ghi. Terrosna ayatta bâ'na la ta' mènat. Bârâmma lafat ayat, pokokna artèna nga' ghânèka. Dhâddhi tayammum ma'na aslina apa? Nyajjhâ. Kita nè kan biyasana mon aberri' sè pon ta' maso', ghi. Ta' èkendhâi bân abâ' rè èberri'. Padahal latihan sè èkasennengngè Ghustè Allah nèka, mon aberri' sè kèra sè ghi' èkasennengngè, neng ayat ghi' buru. Terros bâdâ ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ta' kèra bâ'na ngollè kebaikan yang istimewa kecuali bâ'na endâ' memberikan sebagian. Allah ta' mènta kabbhi. Mimma tuhibbun. Kecuali bâ'na endâ' aberri' sebagian sè ghi' èkasennengngè bân bâ'na bâgi ka orèng. Artèna, kadhâng orèng jhârâng tekka hajhât nèka panyebâb sèttong. Setiap asadhâka lako aberri' sè ta' paraddhu. Ta' paraddhu ka abâ'na. Mangkana bân Allah èberri' sè ta' paraddhu kèya ka abâ'na. Abâ'na terro ini, itu, A, B, C, D. Tapè mon arè' berri' lako aberri' Z, Z, Z malolo. Akhèrra bân Allah lako èberri' sè ta' paraddhu kèya, èberri' Y. Sè ra'-para' ka Z. Ta' èberri' A, B, C, D. Kènèng kalèrona abâ', kèng abâ' nèka sè la kalèro nuntut ka Pangèran. "Ya Allah, abdhina pon abhâjâng, abdhina pon jâgâ malem. Ma' bân ajunan ghi' ta' èberri'." Ya, bân ta' cokop sarat. Sala sèttong sarat ngaollè apa sè èkaterro, bân kodhu pernah aberri' apa sè ghi' èkalèburi. Mangkana sahabat Ansor ghi-soghi, karna mon aberri' ka Muhajirin bânnè pèra' pèssè, binèna èbâghi. Mangkana ghi-soghi. Sahabat Ansor soghi, ghi. Makanya sahabat Ansor ini terkenal pedagang-pedagang gulung, hebat pedagang, pedagang. Pada Abdurrahman bin Auf ini dari miskin sampai kaya raya. Sampai banyak sè heran, pedagang-pedagang dari negeri lain heran. Empèyan nèka ma' cepet, hasil nèka ma' luar biasa. Dhâbuna Abdurrahman bin Auf, "Engko' pokon intina ajhuwâl jiyâ ta' endâ' otangan. Pokok ta' èotang, makkè ghenna' bhândhâ bân ko' èjhuwâl. Karna mon ghenna' bhândhâ engko' ta' rogi." Otabâ serrèng Abdurrahman bin Auf nèka ajhuwâl onta, bâdâna tampara. Dhâddhi neng è ontana ta' ollè bâdâ, ollè bâdâ dâri tampar. Itu sekarang dipraktekkan oleh orang Cina. Toko-toko Cina è Sumenep sebelum serangan roko' ilegal, ghi' tadâ' roko'-roko' ilegal. Nèka mon ajhuwâl roko', ghi, ghi' kana', ghi, bâdâ è Sumenep. Nèka palèng laris orèng nangghâ' ka tokona Cina. Amodâ'ân bân sè laèn. Dhâddhi bâdâ sè atanya. Bâdâ sè atanya, "Ma' bisa bâ'na amodâ'ân? Jhâ' rèng bâ'na iyâ ngala' dâssa', toko ro ngala' dâssa' kèya, bâ'na ma' bisa amodâ'ân?" Pas can sè Cina nèka, "Engko' ta' ngala' bâdhi. Engko' ngala' bâdhi dâri eddussa." Èngghi mon paju terros kan eddus bânnya'. Eddus sakilo, iyâ mon sakilo, mon satrek bân tello arè satrek eddus, bân tello arè satrek, bânnya' kèya. Wah, arèya, mon kaulâ pon maca-maca carètana sahabat, kan soro Cina ro lambâ' sukses. Arè nèro madhâbbhâ Abdurrahman bin Auf. Ajhuwâl onta bâdâna ngala' dâri Tambar lagi. Jhâ' rèng Islam ta' siap, kan? Ta' siap. Apa, nah? Ote. Ote tuh. Ta' siap jhâ' rèng Islam ghi' adhâghâng apa embi' misalnya, abâdhi Tampara ta' siap, bu jhâ' rèng Tampar ta' paju. Tampar ta' paju mon rè-karè. Mon lambâ' kan paju karena memang malarat aghâbây talè nèka malarat. Jadi meskipun apa, bekas paju. Kita ya mon terro takajhât, salah satunya kodhu pernah aberri' sesuatu sè abâ' nèka ghi' senneng. Kaulâ beberapa kali ya buktèyaghi ghânèka. Jadi saat kaulâ bhuto, cè' bhutona, bhârâng sè senneng bân kaulâ bâgi ka orèng. Bhârâng sè senneng, dhâggi' senneng bân bâgi ka orèng. Marè nengko' takajhât. Ya tao rumus kan nyaman, ya mon tao rumus nyaman. Tapè èngghi ta' ollè pas mastèyaghi kita bânnè Pangèran. Pagghun kita ta' mastèyaghi bânnè ragu. Repot kan? Ta' ollè mastèyaghi karena kita bânnè Pangèran, tapè ta' mastèyaghi jhâ' artèna ragu. Ragu kalèro, mastèyaghi kalèro. Mon bâ'na mastèyaghi berarti bâ'na ngangghuy sèfatta Pangèran. Ta' mastèyaghi, berarti kodhu ta' mastèyaghi. Lah, ta' mastèyaghi nèka identik bân ragu. Ragu ka Pangèran, kalèro. Mbah ka Pangèran bisa kafir, ghi. Asyakku fillah. Bânnè pèra' kalèro, kafir, ghi. Engko' bâ' èberri' bân Allah jhâlân. Mon pas sampè' ragu ka Allah, nah bisa kafir. Asyakku fillah, kafir. Dhâddhi repot memang. Mangkana kan palèng malarat nèka nata atè. Palèng malarat nèka neng è dhunnya, nata atè ka Ghustè Allah nèka palèng malarat. Oke, nyarè ekonomi malarat, nyarè pèssè malarat, oke, èngghi malarat. Tapè bâdâ sè jhâu lebbi malarat, nè. Sè jhâu lebbi malarat nèka kita merasakan sadar dengan penuh kesadaran bahwa kita hamba Allah. Dhâddhi napa hamba? Ya, hamba pasti ikut aturan tuannya. Oke. Termasuk aturan tuannya, èngghi takdir nèka. Bânnè pèra' bhâjâng. Jangan cuma napa, aturan kita ikut aturan Allah itu cuma melakukan syariat. Bukan cuma itu. Termasuk aturan Allah, apapun yang Allah takdirkan pada kita, ghânèka aturan Allah. Apa lako ta' tarèma? Ko' ma' nga' rèya, yo? Ko' ma' nga' rèya? Apa? Teh. Mana? Ujang, Ujang punya teh. Tuh. Tuh. Mana? Wa syar'an, bân è dâlem syariat. Sè èkoca' tayammum dâlem syariat, isalu turabin, panèka madâpa'a abu, tahurin, sè nyoccèyaghi, lil wajhi, dâ' ka mowa, wal yadaini, bân duwâ' tanang. Badalan, halè dhâddhi ghântè, an wudu'in, dâri wudu', au ghuslin, otabâ mandi. Mon tayammum nèka bisa dhâddhi ghântèna wudu', bisa dhâddhi ghântèna mandi. Cuma meskipun ghântè, cokop tanang bân mowa. Misalnya ta' bisa wudu karena sakè' panas, can dokter bân mon nyeddhing aèng jân abit sè bârâs umpamana. Karena Indonesia nèka laèn lagi. Pon almarhum Abi, almarhum nèka kan hampir bân taon ka Malaysia. Mon molod biasana ka Malaysia di akhir-akhir. Neng è ka'issa' jâ pon mon bâdâ rèng sakè' panas, soro mandi. Maskèpon bâji'. Karena è ka'issa' dokter nèka selain mengkaji ilmu kedokteran, dia juga ngaji. Kan bâdâ hadis neng kitab Tibbun Nabawi, "Al-humma min faihi jahannam." Penyakit demam rè dâri owap naraka. "Fa abriduha bil ma," maka celleppèn kalabân aèng. Makanya dokter-dokter Malaysia èngghi biyasa makè bâji' panas terro pandi'i. Mon Indonesia jhâ' nyoba, setep anan bân. Mon kadhung keyakinan. Kan "Ana inda dzanni abdi bi." Aku tergantung prasangka hambaku. Abân, oh, arèya dhâbuna Rasulullah. Jhâ' rèng bân ghi' ta' yakin ka Rasulullah. Jhâ' acaca kaulâ Rasulullah. Ghi' yakinan arè mon èpandi'in sakè'. Karna engko' dhibi' misalnya mon teppa' panas, soko nyeddhing aèng, ta' nyaman. Masa' soro pandi'in? Pas kèn mayakin, men. Kecuali sampèyan yakin ongghu, yakin ongghu. Jhâ' rèla Rasulullah. Takadri atèna bânnè ghun colo', mon colo' kabbhi bisa, ghi. Takadri atèna yakin jhâ' dâri Rasulullah, pastè bârâs. Mon la pandi'in, bismillah, ghi bârâs. Ghi jhâman almarhum. Makè bâji', na', èsoro pandi'in bân dokter. Bân subhanallah, bârâs. Orèng towa-towa èpandi' bârâs. Indonesia jhâ' nyoba, ghi. Umpama ta' bisa ngangghuy aèng karna cellep. Cellep, musim cellep neng tempat sè cellep. Otabâ sakè', ca'na dokter mon ngangghuy aèng abit sè bârâssa. Nèka ta' napa-napa, tayamum. Tayamum nèka coma mowa bân tanang. Bâdâ carètana sahabat lucu, ghi. Junub, tadâ' aèng. Bârâmma rèya? Ghun enga', mangkana ngajhi ro saparo bâbâjâ. Ghun enga' jhâ' tayamum nèka bisa dhâddhi ghântèna mandi. Dhâddhi nyarè abu aghulus. Aghulus neng abu. Bâ'na ma' alus-ghulus. Iyâ, arè kan ghântèna mandi. Mandi nè kan sekujur tubuh. Dhâddhi aghulus-ghulus. Mator ka Rasulullah, Rasulullah sok-sokan, ghi ta' duka. Jhâ' saèngghâ samangkèn, mangkana mon ngajhi, cong, jhâ' ro saparo. Mon ngajhi jiyâ pamarè. Aghulus, Bapak. Kanjeng Nabi sok-sokan, sok-sokan pas adhâbu, "Iyâ, dhâddhi ghântèna mandi, kèng pagghun mowa bân duwâ' tanang." Tayamum dhâddhi ghântèna wudu, iyâ mowa bân duwâ' tanang. Tayamum dhâddhi ghântèna adus, iyâ pagghun mowa bân duwâ' tanang. Enten bân Kanjeng Nabi ta' èdukani, ta' èkoca', "Pon ma' rang-ngarang aghâma dhibi'," enten. Ghellâ' sok-sokan. Au ghasli udwin, au ghasli udwin otabâ dhâri maccoèn anggota bisyara'ito, otabâ bâdâ anggota, ta' sekujur tubuh, anggota wudu bâdâ sè ta' bisa èkennèng aèng, misalnya loka, soko, tanang, loka. Ta' bisa èkennèng aèng, maka anggota nèka ghântè'èn tayamum. Misalnya tanang, ta' bisa, salajâ, ta' bisa nyeddhing aèng. Maka tanang kodhu ghântè'è tayamum. Bârâmma? Èngghi tanang nèka ghântè'èn ngosap abu ka mowa bân ngosap abu ka duwâ' tanang. Berarti mon tanang ta' bisa kèya, ya tanang salajâna. Pokokna tayamum nèka dhâddhi ghântèna wudu, otabâ dhâddhi ghântèna mandi, otabâ dhâddhi ghântèna membasuh sebagian anggota wudu, otabâ sebagian anggota mandi, nèka pagghun carana mowa bân duwâ' tanang. Dan nèka harus dipraktekkan terutama neng roma sakè', terutama neng roma sakè'. Miris kaulâ ngabâs è roma sakè' nèka, kaulâ kan ajâgâ abit neng Mekkasân kè abit neng Sorbhâjâ satengnga bulân. Lakar ta' abhâjâng. Sombong, makè sè lebur awirid bâdâ, orèng sakè' lebur awirid bâdâ. Awirid bân tasbina. Kèng ta' abhâjâng. Èngghi ghânèka karna napa ta' bisa aèng? Ta' bisa nyeddhing aèng, padahal ya sehat orèng. Dhâddhi mon ta' bisa awudu, pas ta' abhâjâng. Padahal abu nèka kan bânnya'. Sè sah neng tayamum ghânèka abu nèka. Mangkana tana, orèng ngala' abu neng tana kan èbânga' nèka ghâllu. Karna lakar sè èkaparlo bunga-rebunna nèka. È kaca kan bânnya', kaca bânnya'. Ta' abhâjâng. Pang terro kennal la ka napa ghi, petugas rumah sakit sè bisa anu nga' ghânèka, maksudnya perhatian ka pasien-pasien. Bân mon ta' bisa anu, ghânèka kan lebih penting daripada ngurus sakejjhâ' èkontrol, oh, anuna tadâ', pilla tadâ', aèng imbussa tadâ'. Ngontrol cè' anuna. Cè' rutin, kasa, ketika pagi, sore, pagi, duhur, sore, kontrol cè' rutinna. Bhâjângnga tadâ' sè atanya, padahal rumah sakit Islam. Atau meskipun bukan rumah sakit Islam, ya sè bâdâ è dâlem rata-rata rèng Islam, ngghi. Rata-rata sè bâdâ è dâlem rèng Islam, tadâ' sè perhatian ka ghânèka. Ghânèka butuh diusulkan, ngghi. Oh, neng rumah sakit bâdâ sè maènga' ghânèka. Masalah dhâggi' orèng endâ' ta' endâ' kan terserah. Sè penting bâdâ sè maènga'. Karena sè paling rawan dan yang paling dibutuhkan untuk dipraktekkan tayammum nèka ghi neng rumah sakit. Kecuali ta' bisa sama sekali. Misalnya sè awudu'a tadâ' sè nonton, karena sè ajâgâ kadhâng ana'na ghi' kana', abâ'na la lempo, gembrot, stroke misalnya, ta' bisa aghuli, tadâ' sè ngaterraghina ka jeddhing, sè nganuaghina abu ana'na ta' tao. Dan nèka bhuru bisa abhâjâng li hurmatil waqti. Pokoknya jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Li hurmatil waqti nèka abhâjâng untuk menghormati waktu. Artèna jhâ' sampè' neng bâktona bhâjâng, abâ' bân Allah èoladhi ta' abhâjâng. Syarat itu kan kalau bisa. È ma'-kamma nèka syarat mon bisa. Mon ta' bisa, ta' bisa aèng tayammum. Ta' bisa aèng bân ta' bisa tayammum. Karena tadâ' sè arèbinga. Ana'na misalnya ta' perhatian ka aghâmana. Wis pokokna la èdulâng, soro ngènom pil. Pil ta' endâ' ngènom pil, èpaksa, tapè bhâjângnga ta' èurus umpamana. Ana'na ta' perhatian. Èngghi sebagai orang tua yang paham, mangkana bhuto ngajhi cinta nèka bhuto. Ngajhi malolo tadâ' cintana ruwet. Pun onèng, rèko aslina wajib tayammum, dhina ra mo-temmo. Tadâ' cintana pon ka aghâma. Pada Allah dan Rasulnya tadâ' cintana. Èngghi mon bâdâ cinta, èlmona bâdâ, cintana bâdâ, nèka pasti perhatian. Pasti perhatian. Dhâddhi mon pon naudzubillah, na' poto misalnya ta' ngurus, ta' abâ' sakè', stroke misalnya, ta' arèbing, tadâ' sè èngghi, kodhu abhâjâng li hurmatil waqti. Bârâmma bhâjâng li hurmatil waqti, abhâjâng jhâ' ta' osa wudu. Terros bârâmma sè najis-najis abhâjâng daripada ta' abhâjâng. Jhâ' li hurmatil waqti nèka bhâjâng terakhir pon. Karena la ta' bisa sè awudu, èngghi abhâjâng li hurmatil waqti. Dhâggi' mon bârâs, otabâ mon pon bâdâ sè ngaterraghina, sambi kodho'. Sè abhâjâng ongghuy cara li hurmatil waqti, tanpa syarat wudu, tanpa syarat soccè misalnya. Karena ghi' emmi-kemmi napa. Ghântè'è. Ketika pon bârâs otabâ pon bisa bâdâ sè ngaterraghi, pon awudu, bâdâ sè ngèlaè misalnya, ghântè'è. Intinya, yuridullahu bikumul yusra. Dhâbuna Allah è Al-Qur'an, "Yuridullahu bikumul yusra." Allah selalu menghendaki yang gampang bagi kalian. Sè ghâmpang. Bhâjâng ngadhep kiblat mon bisa. Mon teppa'na kasor roma sakè' ngadhep lao'. Orèng stroke, ngghi ngadhep lao'. Mon tadâ' sè abilukaghina. Tadâ' sè ngaterraghina, ngghi ngadhep lao'. Jhâ' pon ta' bisa. Ta' sah bhâjâng, essa bhâghus, sah. Jhâ' pon Gus Baha, Allah bânnè polisi. Iyâ, mon polisi, rat-sorat, rat-sorat bâdâ ghi' ètengghu spionna, spionna bâdâ ghi' ètengghu totopa ban, macem-macem lagi. Karena mon Pangèran nèko sabisana. Bânnè sanyaman lagi, bhidhâ. Sanyamanna bân sabisana bhidhâ. Kadhâng pas mangkana mon ngajhi ta' osa nerjemah. Nerjemah nèka bâbâjâ ghi. Menyimpulkan misalnya. Ngajhina ta' patè fokus karena ngantok otabâ napa. Pas mo-temmo menyimpulkan. Ghellâ' essèna ngajhi nga' rè pokon, iyâ. Sanyamanna ro laju. Padahal kaulâ ngoca' sabisana ghi, pas terros keluar sanyamanna. Bhidhâ, sanyamanna bân sabisana ghi bhidhâ. Makanya Nabi kepada sahabat-sahabat, dhâbuna Rasulullah, "I'malu minal a'mali mastata'tum." Bân mon alako ibâdâ, lakonè samampuna. Samampuna. Terros sahabat mator, "Ya Rasulullah, lasna ka hay'atika. Wa qad ghafarallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar." Kanjeng Nabi, panjhennengngan ma' pas makon samampuna. panjhennengngan saos melewati batas kemampuan. Padahal panjhennengngan pon masthè ompama andi' dhusa èsapora bân Allah. Tapè asolat hatta tawarramat qadamahu, panjhennengngan asolat sampè' bengkak. Ini kan pon di atas kemampuan, padahal panjhennengngan ompama dhusa èsapora bân Allah. Kita nèka ta' jelas èsapora bân enten, ma' pas panjhennengngan adhâbu kala' samampuna. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna a'lamakum wa atqakum billahi ana." Sè palèng tao ka Allah, sè palèng tako' ka Allah, jhâ' engko' ta' sakal-cengkal. Artèna, Allah ta' kèra pernah males narèma amalla kaulâ bân sampèyan. Sè sossa nèka kaulâ bân sampèyan males. Ompama samalem, ompama nèka ghun samalem Surahman abhâjâng 1000 raka'at. Nèka palèng saomor odi'na ghun samalem. Mon, ghi, oh, sè bâdâ mon, ghi. Ta' kèra terros. Jadi, Allah itu lebih senang kita sholat sunnah, misalnya ngala' ba'diyah isya du raka'at, witir tello raka'at, atawa mon lesso witir saraka'at. Jadi, marè isya bhâjâng du raka'at ba'diyah isya, marè ghânèka witir saraka'at, misalnya. Tapè terros. Dâlem sabulân bânnya'an abhâjângnga bân ta' abhâjâng. Itu Allah lebih senang daripada orèng abhâjâng samalem 1000 raka'at, marè ghânèka ta' abhâjâng polè. Makanya Kanjeng Nabi adhâbu, "Ya wis, la bân samampuna, sè penting bân istiqomah." Mangkana Kanjeng Nabi dhâbuna, "Ahabbul a'mali ilallah ma dawama alaihi shahibuhu wa in qalla." Amal yang paling Allah cintai itu bukan amal yang banyak, amal yang sedikit tapi terus kamu lakukan. Terus kamu lakukan. Lah, istiqomah nèka, mon can orèng fikih istiqomah ghi nga' nèka. Tapè jhâ' mon orèng tasawuf istiqomah bânnè nga' rèya, nga' rèya. Dhâddhi mon nga' nèka bânnè istiqomah. Kodhu nga' nèka. Mon nga' nèka buru istiqomah. Mon can orèng fikih istiqomah nga' nèka. Tinggal mèlè, mèlè. Nang pokok jhâ' nyuwer. Oh, nyuwer nèka repot. Tapi istiqomah dalam hadis-hadis, istiqomah sè maksud, "Qul amantu billah tsumastaqim," misalnya. Itu yang dimaksud jhâ' musyrik. Dhâddhi bâdâ sahabat marèksanè, "Ya Rasulullah, abdhina parèngè onèng amalan sè ta' osa atanya ka orèng laèn, sè palèng manfaat, sè palèng bisa mamaso' sowarghâ." Terros dhâbuna Kanjeng Nabi, "Qul amantu billah." Yakinilah bahwa kamu iman kepada Allah, tsumastaqim. Marè jârèya bân pa-istiqomah. Lah, istiqomah dalam hadis itu maksudnya apa? Jhâ' musyrik. Jhâ' musyrik. Bukan istiqomah yang istilah neng è kita. Mon istiqomah neng è kita kan istiqomah ya maksudnya jhek-jhek. Istiqomah maksudnya jhek-jhek. Istiqomah neng ketika lawannya itu iman, maka yang dimaksud dengan istiqomah ini kenapa? Jhâ' musyrik. "Alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin," misalnya Al-Qur'an. Dhâddhi orèng rèya mon dholim, bahasa Qur'annya ini, mon dholim, ajâriyâ padâ bân ta' ngangghuy iman, artinya ta' andi' iman. Nèka ekstrem mon èartè'èn dholim sesuai yang kita pahami. Tanyalah ka orèng dholim. Nyakè' orèng lèbât kata-kata, perilaku, sindiran, ghellâ', itu dholim. Pokokna dholim nèka wad'us syai' fi ghairi mahallihi, meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya, nèka dholim. Apa sè maksud ayat nèka? Orèng mon dholim berarti ta' ngangghuy iman, artinya ta' andi' iman. Nèka sè maksud dholim neng ka'dinto napa? Kafir. Dhâddhi Rasulullah, sahabat nèka kan, è saat Allah matoron ayat ghânèka, sahabat sossa kabbhi. Adhu, sapa sè ta' pernah adholim? Jhâ' bânnè Nabi. Jhâ' koca' dholim kan kalèro. Sapa sè ta' pernah kalèro, ca'èpon sahabat? Kita rè kabbhi pernah kalèro. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, syaqqa alaina hadzihil ayah." Berrâ' ayat ka'dinto ka kita, ya Rasulullah. Terros Kanjeng Nabi mator, "Bânnè jârèya maksodda Allah. Maksodda Allah rowa, kama qala Luqman libnihi wa huwa ya'iduhu, idz qala, 'Ya bunayya la tusyrik billah, innasy syirka la zulmun adzim.'" Sè maksod dholim neng ayat ghellâ', orèng mon dholim rè ta' ngangghuy iman, artèna ta' andi' iman, arowa ètafsèrèn bân ayat è sa'at Sayyidina Luqman nèka napa? Berwasiat pada anaknya, "Wahai anakku, jangan engkau musyrik, karena musyrik itu zulmun." Musyrik itu kezaliman. Yang penting lah, ta' musyrik, matèna pagghun dâlem kabâdâ'ân Islam, sowarghâ. Kèng ta' onèng nyèpper ka naraka napa bhunten, ghi. Laèn polè pembahasanna, ghi. Pokokna sowarghâ. "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Orèng sè ngoca' la ilaha illallah ta' harus sebelum matèna. Wis, pokokna atèna yakin la ilaha illallah. Mangkana bâdâ dhâbu bahwa, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa orèng sè di-budina cacana la ilaha illallah maso' sowarghâ. Pastè maso' sowarghâ. Berarti mon kata-kata terakhirnya bânnè la ilaha illallah, ta' pastè sowarghâ. Enten jhughân, ghi. Neng kitab napa? Asybah wan Nadhair, karangnga Imam Suyuti. Dhâddhi sè èmaksod kalabân orèng akhèrra cacana la ilaha illallah maso' sowarghâ nèka sè èmaksod imanna pagghun èghibâ matè, walau azman, ta' harus kata-kata. Mangkana Rasulullah dhibi' sebelum sèdhâ bânnè adhâbu la ilaha illallah, napa? "Allahumma ar-rafiqal a'la." Ya Allah, abdhina apolonga bân ajunan. Dhâddhi ta' nyebbhut la ilaha illallah. Kalau memang kodhu la ilaha illallah akhir dhâbuna, èngghi Rasulullah ta' kèra adhâbu Allahumma rafiqal a'la pas sèdhâ, pagghun la ilaha illallah buru sèdhâ. Dhâddhi artèna orèng sè akhèr cacana la ilaha illallah rè maso' sowarghâ, ta' harus la ilaha illallah. Sè penting saarti bân la ilaha illallah. Bahkan tidak mengucapkan pun, mon atèna pagghun yakin tadâ' pangèran salaèn Allah, ghi padâ ghânèka artèna bân napa? Bân orèng sè akhèr cacana la ilaha illallah. Dhâddhi, hadis nèka ghâmpang-ghâmpang malarat mahamè hadis nèka. Bân biyasana sè ètakdir Allah ka Rasulullah itu yang terbaik. Ghi pastilah, yang ditakdirkan Allah pada Nabi Muhammad itu terbaik. Padâ bân Nabi Muhammad, ca'èpon ghuru kaulâ, Nabi Muhammad rèya lako acarèta bahwa sèdhâ Jum'at jiyâ luar biasa. Karena orèng sèdhâ Jum'at salamet dâri pertanyaanna Mungkar Nakir. Tapè Rasulullah sèdhâna napa? Sennèn, ghi. Kan mon masyarakat kita seakan-akan mon bânnè Jum'at ta' istimewa. Tapè mon Jum'at kabbhi acarèta. Arowa matèna Jum'at. Bârâmma ambu? Ah, matèna Jum'at èkacarèta. Padahal matèna bu'-mabu'ân. Aro makè bu'-mabu'ân jhâ' matèna Jum'at. Bâdâ orèng soleh, ghuru ngajhi, misalnya è langghâr ngajhâr lèp-alèpan. Ngajhâr lèp-alèpan, misalnya, ghuru ngajhi. Pas sèdhâna arè Ahad, pas ta' èna-kèrèna. Polana arè Ahad. Sè matè bu'-mabu'ân polana Jum'at, sè acarèta sampè' tello dhisa. Arowa rèng bhâghus ro, makè bu'-mabu'ân ro matèna Jum'at. Ta' enga' jhâ' Rasulullah sèdhâna Sennèn, Abu Bakar sèdhâna Selasa. Tadâ' sè Jum'at ghânèka. Orèng uta Sayyidina Abu Bakar kan. Di bawah Nabi, di bawah malaikat senior nèka kan Abu Bakar. Dhâddhi manusia paling utama siapa? Para nabi, tentu utamanya Rasulullah. Marè ghânèka sèra? Marè ghânèka malaikat senior-senior, Jibril, Mikail, Israfil. Marè ghânèka sèra? Abu Bakar. Runtutanna Abu Bakar. Abu Bakar nèka sèdhâna Selasa, ghi. Mangkana neng è Sarang Selasa libur. Sarang Selasa libur. Lakar bâdâ sè adhâbu, ya, terro mèrèp bân Sayyidina Abu Bakar. Jadi, orang yang mencintai Nabi dan dicintai Nabi. Mangkana rata-rata masè Sarang sèdhâna hampir semua. Kèng mon saonèngnga kaulâ kabbhi. Sè kè'-lakè', mon sè binè' bhidhâ. Mon sè kè'-lakè' nèka Selasa kabbhi. Selasa kabbhi. Masè Sarang nèka Selasa kabbhi. Karena masè Sarang nèka mon Selasa awirid, ngajhi libur. Santrèna mènebbal. Dhâddhi masayana awirid karena èngghi Selasa nèka sèdhâna Abu Bakar. Abu Bakar itu orang yang cinta Nabi dan dicintai Nabi. Dhâddhi terro mèrèp Abu Bakar radhiyallahu anhu, dhâddhi awirid, adzikir, ngajhi libur. Ngajhi libur. Sè santrè, woh, libur ngajhi maèn bal, ghi. Maèn bal, napa cem-macem. Padâ bân Jum'at. Padâ bân arè Jum'at. Oh, iyâ, iyâ. Bât, bât, engko' ta' ngartè jadi koman. Apana? Hah? Apa? Kan sudah. Belum. Minta lagi sana. Minta. Bapak gak punya teh. Minta lagi sana. Teh, Jan. Tuh, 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 teh. Dhâddhi Jum'at nèka, di Jum'at ada satu waktu sè bâkto ghânèka bân Allah memang sengaja disamarkan. Sengaja disamarkan, sapa orèng sè adu'a teppa' bân bâkto jârèya pastè èkabhullaghi bân Allah. Lah, ulama menebbak-nebbak, ghi, dengan perasaannya, dengan dalil-dalil, dengan kasyafnya, bâdâ sè adhâbu è sa'at ini, Nak. Nih, baca bismillah. Bawa sana, bawa. Tangan kanan. Bâdâ sè adhâbu sa'at khotib toju' di antara dua khutbah. Bâdâ sè adhâbu sa'at khutbah pertama. Bâdâ sè adhâbu sa'at khutbah kedua. Mangkana mon bulân napa akhèr kassa maca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Jum'at akhèr Rejjeb, ghi. Ah, kassa kan khutbah kedua, ghi. Khutbah kedua. Ghi karena ngamrè bâkto sè istimewa. Sayyidah Fatimah, mon Sayyidah Fatimah nèka mon Jum'at sore. Mangkanya Jum'at sore èkoca' Sa'ah Fatimiyah, ghi. Waktu khususnya Sayyidah Fatimah. Sayyidah Fatimah nèka mon Jum'at sore ta' nèng ganggu. Mon ibadah, ghi. Bân ghuru kaulâ jhughân nga' ghânèka. Gus Ba' nèka mon Jum'at sore molang. Bânnè libur, molang. Otabâ mon ta', mon ghi' bâdâ ummina, neng bân ummina. Pon adhulâng, napa, pokokna sè cem-macemma. Otabâ maca Al-Qur'an. Pokokna teppa' ibadah. Jum'at sore nèka teppa' ibadah. Beliau ajelassaghi nga' nèka. Dulu, Beb, di zaman Bani Israel, itu setelah asar ada waktu sholat lagi. Marèna bhâjâng, marèna bhâjâng asar, bâdâ bâktona bhâjâng polè. Tapi di era Nabi Muhammad, oleh Allah, setelah sholat asar diharamkan melakukan sholat sunnah. Mangko yakin, bhâjâng sè neng Bani Israel rè bân Allah èghântè'è du'a mustajab neng ommat Rasulullah. Dhâddhi, ya, tempat ya asar. Yakin engko' asar. Mungkin Sayyidah Fatimah kan ngala' sore, mangkana èkoca' Sa'ah Fatimiyah. Waktu khususnya Sayyidah Fatimah sampai terkenal, ki. Karena memang Sayyidah Fatimah mon Jum'at sore ta' nèng ganggu. Terkenal sampai èjhâbâghi Sa'ah Fatimiyah. Waktu Sayyidah Fatimah. Ta' nèng ganggu, bilâ Jum'at sore ta' nèng ganggu amonajat. Kita Jum'at sore maèn bal, ki. Maèn bal, go'-roko'an, ngaco lolo. Dârem, kan. Ya Allah. Pokokna kaulâ bân sampèyan nèka ngarep-ngarep ter ètolonga bân Rasulullah. Bârâmma jhâ' la amal la jhâu. Bâdâ ka tèmor ghâjâna caca Rasulullah, jhâ' rèng pagghun arasanan tatangghâna. Pagghun nyakè'è level napa? Orèng sè sejajar, saèngan kadhâng ta' sehat, macem samacem. Mangkana bân kaulâ bherri' molod terros ngajhi molod, molod, mè' ètolong bân Rasulullah. Jhâ' rèng makè ngajhi nga' nèka, jhâ' rèng bab apa rè, bab tayammum, abâ' saomor odi' ta' toman tayammum. Arapa, jhâ' rèng ta' tomana tayammum. Ta' tomana tayammum, kan? Ma' pas ngajhi bab tayammum. Kaulâ pernah, ghi, kaulâ pernah ka Bromo. Ka Bromo karena ngantos mata arè ka napa, sunrise napa sunset. Mata arè keluar. Ngantos ghânèka, dhâddhi ngantos sobbhu terros apa jhâ' sobbhu. Na'-kana' nyaman awudu. Sè kaulâ man-manyaman kèya dâpa' ngodhi aèng, tanang, seng, langsung katolang, burung kaulâ ghi. Puh, aèng apa rè dinna' jân kaulâ. Terros kaulâ tayammum bâkto ghânèka. Iyâ, la dinna' la kok lè ngamallaghi èlmo tayammum, kok mon ta' ngarè ta' kèra pernah tayammum jân kaulâ. Akhir-akhir pas ca'èpon Bang Mahdi, teppa' bhâreng Bang Mahdi. Apa-apa ra kana' ma' ghi' nèngghu sunset-sunset jârèya nèngghu neng YouTube dhâggi' tèdung ngantok jân. Ngantos abit. Pèkkèr-pèkkèr ghulâ, ma' iyâ ongghu, ma' ghun nèng ghun matahari jhâ' la bân arè. Nèng ghun neng YouTube, ra. Nèng ghun neng Google, napa sunset, kan keluar, kan, padâ bhâi. Oh, ta' bisa foto, edit. Yâ, mangkèn pon bisa edit. Oh, mendaki gunung, napa edit coma mangkèn bâdâ AI. Sawet-rowet. Sè rèpot nèka atè ta' bisa edit. Mon atè bisa edit, nyaman, jhâ' bâdâ aplikasi nèka sa nyaman. Nyaman, jhâ'. Atè edit, èssè Allah bân Rasulullah, sè laèn delete. Marè, ghi, nyaman. Coba atè ta' bisa edit, ri'-bâri' neng grup, neng grup sè Sumenep. Bâdâ orèng, bâdâ kanca ghulâ ngedit kancana, dhâddhi kancana nèka aziarah ka Soeharto. Dhâddhi èedit bân kanca tong no èpabelangkon napa-napa, pas ghulâ ngabâsaghi mèkkèr, "Jhâ' pas atè iyâ bisa èedit, rè ta' kobâsa," can ghulâ. Dhâddhi ghulâ ngoca' komen, "Mon pas atè bisa èedit, ghi, mon bisa ghulâ atè editaghi," can ghulâ. Pokon bhârâng sè istimewa bân Allah nèka ta' kèra èpaghâmpang. Ciri-cirina ghi bân Allah ta' kèra èpaghâmpang. Terros ta' kèra èbâghi ka orèng-orèng sarombânan. Nèka bhârâng istimewa. Ma' bhâjâng tahajjud, ini istimewa ghi. Makanya Nabi, meskipun tahajud itu sunnah bagi umatnya, bagi Nabi Muhammad wajib. Ini kebukti bahwa tahajud nèka istimewa. Mangkana orèng nèka mon ghi' ta' istimewa, malarat sè tahajud, dhâddhi kan bân makè jâgâ. Jâgâ misalnya. Semangat neng kubâ. Semangat dhâggi' nèka arghâna bân apa dhâggi'? Coba la proyektor dâteng la. Remma. Proyektor wa' dâteng la engko' ngènjhâm ka Sumenep. Marèna mon na'-kana' adzikir bal, ju. Cè' èsoro adzikir Allah bân Rasulullah, dâ' kandhâ'ân Messi, dâ' kandhâ'ân Neymar, jhâ' la Neymar nompa' dokar, ca'na ghulâ ma' ghi' la koy kacaca. Ambu kana', jhâ' adzikir Neymar, jhâ' adzikir Messi, adzikir jiyâ Allah, ma' pas bân adzikir Neymar, Messi, sèra'an Ronaldo, ca'na ghulâ. Ella adzikir Allah bhâi. Pas sè malem Rebbhu bâdâ sè tadâ' na'-kana', war-kalowar. La neng ghun Perancis. Wah, arè bahaya, arè usa ngènjhâmaghi proyektor, ca'na ghulâ. Wah, lagi kèkèr ngènjhâm, wa' la kana' ngènjhâm la dhâggi', ta' usa war-kalowar bân. Neng ghun bâ arghâna bân apa dhâggi', jân? Hah? Arghâna bân Spanyol? Bân Inggris. Mangkana tahajud itu tidak akan Allah berikan kecuali pada orang-orang yang istimewa. Mangkè dhemmang gratis. Tahajud nèka gratis. Tapè mon orèng ghi' ta' èberri' ennor atèna bân Allah, ta' jâgâ. Mangkè jâgâ palèng maèn HP ajhâm-ajhâm. Ngabâs jeddhing ka sè lesso. Lesso palèng ghunju kemmè. Marè ghânèka empon, aodu' lesso padahal la bâdâ jeddhing. Aèng la bâdâ è adâ'na. La pon bânnè ghun è adâ'na, ècello' aèng pon jhâ' akèla. Mon akèla ma' ta' cellep. Mon akemmè akèla ma' ta' cellep. Terrè, mon lakar kèng cellep, bânnè cellep, males. Mon kèng lakar cellep ongghu akemmè ta' akèla, ten. Maso' jeddhing akemmè ta' osa akèla. Jhâ' akèla nèka abecco sokona. Tako' najis, ten. Abecco, tapè ta' aodu', lesso. Ta' bisa, ten. Makanya ibadah nèka bâdâ sè mahdho, bâdâ sè ghairu mahdho. Ulama hebat, lakar anyamaè ibadah bâdâ sè mahdho, bâdâ sè ghairu mahdho. Mahdho nèka napa? Ibadah sè ta' kacamporan pèssè. Mangkana nga' hajji koca' ibadah ghairu mahdho. Karena kacamporan pèssè. Sedekah ghairu mahdho. Iyâ bhender, can ghulâ nyamaè ghairu mahdho. Sè rèng-orèng fasik bisa hajji pokok bânnya' pèssèna. Orèng fasik, sè ghun pèra' ka Mekka ngupload status, sè pèra' afoto è adâ'na Ka'bah, ka Mekka. Mangkè sè fasik. Sedekah, pelacur sedekah, ghi. Jhâ' rèng ghulâ carètaè ghuru, ghulâ ghuru pernah entar ka daerah, ghuru è Sarang, pernah entar ka daerah Doli, ghi' bâdâ Doli, Sorbhâjâ. Kassa' cèpon, Dolian, PSK, PSK-na mon Jum'adhân, mon arè Jum'at, ater-ater ka ghuru-ghuru ngajhi. Ater-ater, can. Rampadhân, arebbhâ. Èngghi jhâ' rèng adat Madhurâ, kan? Arebbhâ. Iyâ, bhender ongghu ulama adhâbu nga' sedekah rè ghairu mahdho. Karna orèng soleh bisa sedekah, orèng fasik bisa sedekah. Tapè mon sè mahdhoh, bo ta' bisa powasa sonnat. Makè la èkabâlâ, asuro kaffaroh, mon tadâ' dhusa. Ca'na terro dhusana tadâ'. Adâ' ta' powasa, jhughâ tèdung aroko' langsung jhughâ ma' ta' bisa, tan. Tahajjud, ta' bisa. Artèna jhâ' sakèng Ramadan ta' wajib, ta' kèra powasa. Positif ta' kèra powasa. Jhâ' wajib bhâi tek-ngètek mellè mie bengkang. Boleh. Mie metta. Kan mon mie nyaman, ta' ètemmo tatangghâ. Èmassa' kan tako' bâuna ètemmo tatangghâ. Iyâ kan metta cuy budin labâng, napa jân ta' korang ajhâr ongghu, ya. Jhâ' santrè kanto sabbhân ghi' bâdâ santrè. Ghi' santrè kanto la kan. Buh la. Powasaan, ma' asek-ressek plastik yang bun. Apa ma' bâdâ plastik asek-ressek? Bilâ ètengghu temmo dhâddhi ngakan mie, mie sedap. Kasè kakan mata ma' korang ajhâr yang bun. Ya Allah. Èngghi mangkèn bhender bâdâ ibadah mahdho, bâdâ ghairu mahdho. Mon sè mahdho nèka malarat, mon ta' kèra orèng langgar bân Allah, ya, anu, orang itu ada usaha, terus bân Allah beri kesempatan. Jadi, baik itu di Al-Qur'an nèka bâdâ dua, ngghi. Baik itu ada yang karena usaha. Dan nèka sè normal, ini yang harus kita tiru, ngghi. Jadi, Gusti Allah nèka, yajtabi ilaihi may yasha wa yahdi ilaihi may yunib. Allah itu mau memberi hidayah pada orang satu, dia mau berbuat baik, mau berbenah diri. Ini bân Allah pasti beri hidayah. Yang kedua, thariqul ijtiba. Dhâddhi bâdâ thariqul inabah, bâdâ thariqul ijtiba. Ini kènè Al-Qur'an. Thariqul inabah ini sè normal dan harus kita tiru. Harus kita jalankan. Abâ' berusaha bagus ka Allah. Dhâggi' di-budi mon pon Allah kasokan èberri' hidayah dhibi'. Pon usaha, kalèro, tobat polè, kalèro, tobat polè, nèka nyamana inabah. Bâdâ sè thariqul ijtiba. Thariqul ijtiba nèka pokon Allah mèlè, cu. Mon pon urusan mèlè nèka ta' perduli, pon makè rèng kafir tiba-tiba wali. Rèng kafir tiba-tiba masuk Islam langsung wali. Kan banyak cerita nèka. Ada seorang entar ke ulama, nèka di sebelum Nabi Muhammad, cerita-cerita Israiliyah. Orang entar ka orèng soleh, alim, sering amèmpè Rasulullah. Sering amèmpè Nabi orèng nèka. Orèng nèka minta, napa? Minta kakanan, engko' ngakana, ka sè wali nèka, ka sè sering amèmpè Nabi. Oh, setelah Rasulullah, gitu, setelah Rasulullah. Sering amèmpè Nabi, engko' minta kakan, engko' lapar, engko' andi' ana'. Tang ana' lapar. Ghi' tanya'aghi. Bâ'en, anu, ma' minta engko' na' potona Rasulullah, ngene, dan seterusnya. Apa buktèna? Apa buktèna bâ'en jhâ' na' potona Rasulullah? Dhâddhi, kan orèng lapar, jhubârri' ta' osa akotanya'aghi na' potona sapa, jhâ' rèng lapar. Makè abâlâ na' potona sapa, mon ta' èberri' kan pagghun lapar. Makè ètanya'aghi na' potona sapa. Mon rèng ngoca' engko' lapar, berri' nasè', cu. Ta' osa ghi' tanya'aghi bâ'en orèng dimma. Kassa' sè lesso sè ajâwâb, "Empèyan bilâ sè molè, bilâ sè ajhâlân, Pa'? Empèyan bân sèra'an, Pa'? Ta' posang è jhâlân, Pa'? Ta' dhuli pakalowar nasè'na." Sè cermet asli sè ajâwâb kassa'. Kèng la kadhung bârâmma, yâ, la kadhung abâ' ngarep nasè' rè. Bhuto. Akhirnya orèng nèka nyèngghâ, ghi, karena ta' bisa buktèyaghi. Engko' ta' andi' buktè jhâ' engko' keturunan Rasulullah. Ta' èberri'. Bân sè soleh nèka ta' èberri'. Rèkèna sedekah, rèkèna long-nolong, ibarat ghun kèng na' potona Nabi. Mon bânnè na' potona Nabi, ma' ta' ètolong. Dhâddhi entar ka orèng pastur. Pastur ngoca' ka pastur, "Engko' lapar. Bân tang ana', engko' ta' andi' kennengngan." "Oh, iyâ. Maso' bân, bân neng tang bungko, yâ, bân na'-ana'na olok kabbhi. Dinah bân ngakan ka engko'," pastur nèka. Tiba-tiba pastur nèka bân Allah èpamaso' Islam. Maso' Islam karena amèmpè sebab nolong orèng sè kalaparan ghânèka. Pastur nèka ngaollè istana neng sorghâ sè luar biasa. Sè wali nèka amèmpè kèya. Amèmpè èpanengalè istana. Terros rèng wali nèka atanya, "Kassa kennengnganna sèra?" Èjâwâb bân malaèkat, "Kennengnganna bâ'en. Jhâ' sakèngnga bâ'en aberri' ka orèng rowa sè mènta. Tapè berhubung bâ'en ghi' bânnya' partanya'an, akhèrra istana rè sè ta' andi'na pastor." Dhâddhi orèng wali nèka entar ka pastor. "Bâ'en anu, yâ, dinah la sè neng è bungkona bâ'en rowa sabâ' ka tang roma, engko' la sè aberri' kakan, ta' èbâghi." "Oh, ella, ella. Coma ella, ella. Engko' amèmpè. Sè èkamèmpè bâ'en jiyâ engko' amèmpè kèya." Langsung wali. "Sè èkamèmpè bâ'en engko' amèmpè kèya." "Yâ kan bâ'en kafir, bâ engko' satèya Islam, engko' la marè maca syahadat." "Bâ'en makè dhunnyana bâ'en kaya, sè wali nèka kaya. Dhunnyana bâ'en kabâjâr kabbhi ka engko', ta' endâ' ko' jâ." Karena amal yang diterima meskipun kecil, jiyâ ta' kennèng arghâ, jiyâ terlalu mahal. "Dhunnyana bâ'en kabâjâr ka engko' kabbhi. Makè bâ'en aghântè'ana engko' sè abâlânjâin berapa ratus kali lipat, ta' èbâghi, yâ, karena amal yang diterima sekecil apapun itu luar biasa, ta' bisa èarghâi." Adâ' molaè kasta ghi. Ghi langsung èangka' wali. Islam langsung wali, jhâ' langsung tao sè èkamèmpè bâ'en ko' amèmpè kèya. Ini kan nyamana thariqul ijtiba. Ada ulama besar, Qadhi Iyad. Qadhi Iyad nèka rampok. Perampok, asli perampok, atobhât gara-gara cewek. Ya Allah, mon aberri' hidayah. Meskipun lebur ka cewek sè haram nèka ta' akan pernah jadi syariat, pagghun haram. Tapè Allah pernah ngangka' wali gara-gara lebur ka cewek. Dhâddhi arampok, pas teppa' arampok, bâdâ rèng binè' sè èrampok raddhin luar biasa. Qadhi Iyad nèka. Akhèrra anganga. "Adhu, ma' cè' raddhinna bân, Lè'." Ta' dhâddhi arampok. Sampè' tempat ghânèka dâri berrit ghi, dâri tako'na orèng, nèka sampè' ènyamaè Iyad. La jhâ' lèbât neng Iyad, bâdâ Iyad ghut-mangghut dhisa bân, ta' tadâ' sakalè pèssèna bân mon lèbât dhisa. Èkala' bân Iyad jârèya. Sampè' terkenal tempat ghânèka. Akhèrra Qadhi Iyad itu, sè pas dhâddhi qadhi, ghâjâ' qadhi, juru putus hukum dâri perampok. Nèka pagghun ghut-mangghut bân malem, ghut-mangghut bân sèyang malem. Tapè ta' arampok. Sampè' orèng sè lèbât heran, dhu'-nondhu', dhu'-nondhu', pagghun ta' èkala'. Ternyata ngantos bilâ cewek ro sè lèbât polè. Nèngalè rombonganna bhâi bhunga. Nèngalè rombonganna bhâi bhunga. Pot, engko' bâkto ro nèngalè abhâreng rombongan rèya. Kèng satèya ma' tadâ' èantos bhunga. Mangkana bhendher orèng. Yâ mon kanca kaulâ lambâ'. Mon ka cewek sè èkaterroè, ma' entar ngabâs orèng. Ghân nèngalè jhâlân romana arassa ollè rahmat. Bâ'na caca apa jârèya panca'an ko? Ghân ngabâs jhâlân romana arassa ollè rahmat. Caca apa caca ko? Ki Qadhi Iyad mengalami seperti itu, akhirnya ètemmo ki. Ngantos abit ètemmo cewek rèng kamma ètoro' ka romana, ètemmo romana èpaso'è malem. Cè' lakar rampok, mè. Èpaso'è malem, alonca' paghâr, èngghi lakar èntarna. Ta' onèng napa èsèyom, napa bâdâ ta' onèng. Pon naè' paghâr, la bâkto naè' paghâr nèka è dâlem roma bâdâ rèng ngajhi Al-Qur'an, napa sè binè' ghânèka napa rèng laèn. Teppa' ka ayat, "Alam ya'ni lilladzina amanu an ta-," pokokna, "an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah." Apa ghi' ta' cokop, yâ? Apa ghi' ta' dâpa' bâktona bâ'na sè imanna ka Allah? Ma' alako ma'siyat malolo. Pas bilâ sè imanna ka Allah? Ayat langsung ghânèka artèna. Dhâddhi Qadhi Iyad nèka langsung tebebeggen, langsung akowa', "Qad an, ya Allah, qad an, ya Allah. Èngghi, ya Allah, ampon dâpa' bâktona, ya Allah, abdhina atobhât." Wah, langsung sibuk ngarep dhibi', langsung atobhât, ngajhi, ngajhi sampè' dhâddhi rèng alèm, Qadhi Iyad. Nèka thariqul ijtiba nyamana. Jadi kadang Allah nèka langsung memilih. Orèng rosak èpèlè, jhâ' langsung bhâghus. Tapè sè sabiyasana, kita harus punya usaha ghâllu, buru bân Allah èberri' hidayah, jhâ' ngantos ghânèka sampèyan. Dinah ra engko' bân-sarombâna pola mè' thariqul ijtiba. Iyâ, mon teppa' ka sè ijtiba, mon teppa' ka sè bâ'-kebbâ'ân. Bâ'-kebbâ'ân è naraka ma' kamma. Bânnya' ghi, ngèdhing-gherdhing jâ'-kèjâ'. Kodhu kita rè kodhu ngala' sè normal. Ngala' sè normal. Ya, parkara ghi' ta' ghus-bhâghus ongghu, ternyata la èangkat bân Allah, tiba-tiba senneng ka Rasulullah, tiba, alhamdulillah, ya, alhamdulillah. Nèka bân kaulâ la-sellai, karna mon pas èbâca tayammum, mon pas èbâca tayammum, wa tayammum saraddhâ abu, adhu arapa sè abahas abu. Jhâ' rèng ta' ngakana abu, ta' tayammum, ruwet. Nèka usaha la-sellai. Sabbhâr. Napa aladhin èlmona Rasulullah. Nèka tayammum ghi' pernah dilakukan Nabi, tayammum ghi' syariatta Rasulullah. Wa syara'itut tayammumi khamsatu asya'a. Dhinèng bânnya'-bânnya' syarat tayammum lèma', khamsatu asya'a panèka lèma' bânnya'-bânnya' parkara. Buh, ma' ghi' lèma', jhâ' engko' ta' tayammum, macan. Ma' ghi' dâpa' la lèma'. Wa fi ba'di nusakhil matni, ca'. Wa fi ba'di nusakhil matni, bân panèka tettep è dhâlem sabâgiyân bânnya'-bânnya' naskana kètab matan khamsu khisalin, dhinèng dhâbu khamsu khisalin. Ahaduha, dhinèng sala sèttongnga khamsatu asya', wujudul udzri, panèka bâdâna udzur, bi safarin, sabâb parjhâlânan, au maradin, otabâ sakè'. Di parjhâlânan ta' nemmo aèng, karna ngèco' aèng nèka ta' ollè. Bâdâ aèng, tapè aèng orèng, tadâ' orèngnga, misalla. Otabâ èdhi ta' èbâghi, èngghi tayammum, otabâ sakè', èngghi tayammum. Watsani, dhinèng sè nomer 2, dukhulu waqti sholati, panèka maso' bâkto sholat. Mangkana bâdâna masjid nèka sangat manolong. Dhâddhi masjid nèka sè kodhu utama ghântheng jeddhing. Jhâ' sampè' masjid ghântheng jeddhingnga kotor, lècèn, aèngnga ta' lancar, ghânèka bahaya, ghi. Takmir ghânèka, rajâ hisab paghi'. Rajâ hisab. Termasuk palèng rajâna orèng hisab nèka, paghi'. Orèng sè mengalokasikan dana masjid pada keindahan. Mangkana jhâ' pon ghuru kodhu bâjâr kaffaro. Apa kaffarona? Jeddhingnga bâghântheng. Karna sè nyebâbbhâghi bisa ibadah è masjid kan karna wudu. Sè nyebâbbhâghi bisa èangghuy masjid jiyâ kan gara-gara orèng adus junub, gara-gara orèng akèla, gara-gara orèng awudu. Bân polè orèng asasoccè nèka èpojhi bân Allah. "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah cinta, bânnè, Allah cinta pada orang yang bersuci, maka penyaman tempat bersuci. Terus lambâ' neng è Kuba nèka ada komunitas sè mon akèla bersè. Dhâddhi sebelum akèla, nèka bânnè langsung aèng, bâto ghâllu. Marè bâto, buru ngangghuy aèng. Marè ghânèka awudu. Setiap akèla nga' ghânèka. Nèka bân Allah èpojhi, "Fihi rijalun yuhibbuna ayyatatahharu." Neng è Kuba rè bâdâ orèng-orèng sè senneng asasoccè. Akhirnya sahabat kan heran, Rasulullah heran. "Sapa bâ' sasoccèna? Jhâ' kita sama-sama asasoccè, arapa ma' sè èpojhi orèng Kuba?" Akhirnya diteliti, "Arapa orèng Kuba mon asasoccè bârâmma?" Acarèta, "Kita ini mon akèla sebelum aèng, bâto ghâllu." Arapa? Karena Islam tuh ndak senang najis, maka sebisa mungkin tidak menyentuh najis. Dhâddhi, èpanyeddhing ka bâto ghâllu, mon la bersè, buru aèng. Ya, gara-gara ghânèka èpojhi bân Allah. Mangkana masjid nèka ghâbây kaffarona. Kaffarona pèssèna orèng sè èghâbây accèt. Orèng nèka kan nyombhâng masjid terro ollè ghânjhârân. Ternyata pèssèna teppa' sè èghâbây accèt. Accèt teppa' bâdâ sè neng è bâng-abâng. Bârâmma kassa' jhâ' ta' èkennengngè bhâjâng sakalè. Dâ' kaffarona ghânèka. Bân polè ghi, dâlem fikih Syafi'i, menghias masjid nèka berlebihan nèka hokomma makruh. Makruh. Mungkin pertanyaannya, uang amal yang dipasrahkan kepada panitia, itu kan pasti orang yang beramal terro nyombhângnga sè manfaat ka masjid. Berarti uang itu amanah di tangan apa? Pengurus masjid atau bendahara masjid. Kalau amanah, maka harus dilarikan ke, ta' ollè ka makruh. Ta' ollè buruwaghi ka makruh, karena ini amanah. Maka meskipun ngecet di ka masjid bisa bhâi. Pengurus masjid ngecet masjid ngangghuy pèssè amal bisa dhusa. Dhusana bânnè ngecet, ngecetnya makruh. Tapi karena ngangghuy pèssè amanah, sè lakar èghâbây nyombhângnga masjid. Mana ada orang mau menyumbang untuk kemakruhan? Ompama èkabâlâ, bâ'en pèssèna sè nyombhâng bân engko' èsabâ' ka kamakrowan, ta' kèra nyombhâng napa bhunten? Burung sè nyombhâng jhâ' rèng kabâlâ jhâ' bâgi kamakrowan. Ta' la padâ bân mellè roko', pas. sebagian ghi' ta' napa, ta' osa terlalu anu, ghi' ta' osa terlalu buka atè. Wis, belum banyak istighfar, jeddhing pon pabersè, dhâddhi kafaroh. Karena, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah cinta pada orang yang bersuci. Orang yang bersuci ta' kèra bersuci mon ta' èsèdhiyâ jeddhing. Orang bersuci ta' kèra khusyuk mon ta' èpanyaman jeddhingnga. Sapa sè manyaman? Takmir kèya. Berarti sè manyaman ècintai Allah kèya. Karena orèng sè wudu ta' kèra bisa wudu mon ta' bân takmir sediain tempat wudu sè nyaman. Ketika Allah cinta kepada orang yang bersuci, maka Allah pasti juga cinta kepada orang yang menyediakan tempat bersuci. Mon ta'. La politik la. Watsani dukhulu waqti shalah, wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli ala Muhammad.